E ciao ensemen, il mies nome è Elin ed igl è puspè d'ouras per la vossa emissiun Minisguard. Hey, Elin, hey, audas mai. Pren in, pren al verd. Na, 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 Elin, Elin, pren giè bo. Ti sas doch che temps che ei. Ti sas che giagne che quel vilau ei adina cun siu tugnem. Hey! Pren in. Na, bo pren. Quant dis, che nuot. So, ossa calè tots dus. Ich sto luvrar. Ok. Ich savess co chi va vus oters, ma ia m'allegr minch'on da nouv cura chi ho nom Calon da Mars. E mesemda passada eri finalmaing puspè usché lunsch. Eir che la tradiziun vegn schon ons annò adegna celebrada madema Sameden, ho il quest on do insatge chi ho enfin là anc mai do uschea. L'emprema ga insomma astgavan è buobas separticipar vid til. Tenor la tradiziun fuss quei atgnamein buc lubiu, mo ils da Sameden levan inaga midar zatgei a far in experiment. Allas buobas da Sameden parevan fiug a flomma. Mia sor, ella es ida notta, also sainza ch'ingün saveva scu mat. E zieva che es halt qualchosa oter, lura es giò es tuot qualchosa oter scu esser là daspera e uscheia. Volev nuota guarder cu cha que es. Üna tradiziun da pü bod che am plescha fich e hai, quist che l'ha voglio dir che l'ha eir fat mit. Che nus pudains ir eir notta, perche che nus essans mattas e uschigliö nu pudains mai ir e que es qualchosa oter scu be garder. E ha chat fich cool e ha già esser ciò sche pudess. Eu volev notta prover scu cha que es dad ir culs mats al Chalandamarz. Pia ina buna idea da dar la caschun allas buobas. 24 eran dalla partida ad han susteniu il cant. Mo in pèr buobas han lu tuttina buc cantau cun. Ma eir chattà forsa cha que es qualchosa be pels mats. Also hai, chattai uossa. Mo cha bellas tschellas unidas, però a me nu fess que schi cuaida da dir. Che es lura il bel vi dal Chalandamarz per te? Cha so liber quel di e cha's po chaminer tiers e guarder scu cha tschaintan. Ei para sco tuttas eran cuntenzas, quellas che levan han astgau far cun, a quellas che levan buc han bugen mirau tier. Chalandamarz a Sameden ei pia stau in success. Sche las buobas astgan denton er l'auter onn far cun, vegn pir aunc decidiu. Quei lu buc dils affons da Sameden che han schioc il commando duront Chalandamarz, mobein dils carschi. Dalla Nagiadegna giainsa nossa ei Sudan dizit ina terra en l'Africa. L'on datti pi mument ina gronda crisa, perche chi ina massa glieud ho betg avonda da maglier. La colpa en las temperaturas fitg chodas, ma er ina guerra. Per tucceda dalla famaz è surtut la regiun ein nord dil paese, Unity. Miu num ei Patrick, jeu sun da casa el Sudan dil Sid. Mia tiara ei fetg paupra ed ils biars vivan atgnamein da quei ch'ins sa plantar sez egl iert. Mo pil mument ei tut auter. Certa glieud ei insumma buc dil medem meini sco il president ed ils politichers. E perquei han avon treis onns entschiet ad attaccar nies president. E lez sedosta cun tutta forza. E perquei vegn pil mument uiara cheu. Quellas duas gruppas lessan saver decider tgei che schabegia el Sudan dil Sid. Mo ei va buc mo per saver decider, mobein è per ina massa raps. En quella regiun duei aber dar ieli. A quel che cumonda sur da quella tiara sa ei vender igl ieli car e bein sigl entir mund. Ed jeu sun uss amiez quell'uiara. Pervia da quella vein nus uss bia memia pauc da migliar. Gie aschi pauc che biars da nus ston pitir fom e schizun temer da murir dalla fom. Ils biars da nus san buc semplamein ir sil marcau a cumprar en. Quei tic che vegn vendiu leu ei numnadamein carigia ed ils biars han perquei buc avunda raps per cumprar da migliar. E plantar sez legums ni greun saveins era buc. Igl ei aschi cauld e schetg cheu che bunamein nuot crescha. E sche nus plantassen zatgei, savessi esser che zatgi vegn ad engola ni fa empaglia nossa raccolta. Insomma, stuein adina temer che zatgi attacchescha nus, malgrad che nus essan buc la cuolpa da quell'uiara. Mo ei dat mintgaton agid, organisaziuns caritativas, quei glieud digl exteriur che portan da migliar ni medischina. Cumprau cun raps che vegni rimnai per exempel all'Europa. Mo ellas visetas dils gidonters ein adina vegnidas pli raras. Perquei che omisduas gruppas che fan uiara attaccheschan è quels che vulan mo gidar. Quella uiara e quella calira procura che quella fomaz sederasa è en outras parts dalla tiara. Adina dapli ston temer per lur veta. Patrick e sia famiglia lessen buc spitgar tochen che quella entira crisa vargada. Sco biars auters fuvan els oz zanua en ina regiun pli segira e speran che tut vegn meglier leu. Ussa ei temp da curesma, ina tradiziun dalla baselgia catolica. Damai quels 40 decs davent dalla mesemda dalla tschendra enfin en Pasca nua ch'in caltschins tranter nocs desischan d'enzatge ch'els han zont gugent. Uscheia er Sarina, Livia e lur mamma Susanna Venzin da Curaglia. Ellas trais han insembel üna missiun, desister 40 dis sün alch chi tocca per ellas veramaing pro aint il minchadi. Sarina ha decis da laschar cumplettamaing davent las dutscharias dürant Quaraisma e sia sour Livia nu das-cha giovar ingüns gös electronics dürant quel temp. Ie mi ha premura interessant mara sche vegnis da tener trais de asbide. A far in tec auter. Pi idiom mara Stefani e Schrebi ad ecus vess ina fa puspè. Precis, durant quel temp ha la famiglia Venzin temp da far da tschenada otras robas. Sarina nun ha fingià ün mumaint na pü tut ora la ghitarra per sunar, ma illas prosmas per eivnas ha ella darcheu l'occasiun da trenar. Ja desert dobbiamo andare et fetsch l'auter leget nis na chitarra yeah es yeah. Id es eir ün pa üna challenge cunter sai svessa. As esa bun da tgnair ora quai? Perquai nun esa mal schi s'ha minchatant eir ün pa üna distracziun, dimena alch oter da far. Sco Livia chi ha fingià fat blerischems bratschulets. Ma güst al cumainzamaint nun esa schi simpel da desister. Ho lancià trais giorn, ussa aschia astga vegnir trais gia ussa vul dar in tec sch'jeu sch'jeu astga l'occurrenza dis be ti tatga oh co co vegn schon dir ni aschi aber cu ti eis lu ein neu tratgas cu gnanc schi grev co vau da co vau fatg si tu magari ni aschi lu eh. Na be ils uffants ston crair landervia, er ils creschüts. La mamma desista 40 dis sün chips. Ils Venzins fan qua fingià daspö ün pêr ons. Id es ün pa ün proget da famiglia. Der sco chi maunca zatgei ins fa lu tuttina vesa schi mo ina pintga chaussa, schi mo in in giug electronic ni in per ponchips ni sche com vess ins fa lu ei surtut els emprems dis. A ton pli sei eba impurtont ch'ins sa forsa far ina pausa ina denteren per esser pertscharts che nus vein tut e che auters che han buca quella pusseivladad e dant tonta paupradad sil mund era ch'ins ha lu forsa magari quellas discussiuns cui va per la cureisma de che fa els auters che ston desister sin bia dapli. So, ussa davo quels 40 dis, che faivat lura? Also emprem segir che nus vegnin da messa mai eh ni fa ella dat giu cuiape che mai bien cul bab bien ei or da tschugalata et suenter vai normal vinavon puspei. Co vein da fatg beria quei uss ei seinen quei quei lessig lu schi schi calen scho pensa che jeu tuttina vinavon. Desister 40 dis sün alch chi's ha o fa jent fa minchatant bain, perquai chi's po lura darcheu s'allegrar sün quai chi's ha. Stupend! Ed ussa è quella cuppa plain dultschems e placeda co davanti mis nas. Ia ci leven sesez er far curesma. Schi bain egn, i manetg propa angal egn. So jeu bain betg far donn. Aber Elin, ti sas doch che temps chi ei uss at ti has bein la contribuziun. Bagn, atgnamaing fissi propa bun da desister ed ad enzatgi. Jau puteitlas in quei la chagia vi lau. Quel ha adina mo cun quei. Quei dà forza, quei fa bein prem. Hey, cala da motivar l'entir temps. Cala tiu gnacau. Yeah. Ach, ti es adina schin che tschontscha Yeah, Ossa tangi caledas a spital. I vegn betg meglier. Nox faschan enavant cun l'emissiun. Lu halt. Okay. Oh, è, è ni davent? Ia bun. Er tar la nossa proxima contribuziun vogn per ir davent. Ir per exempel in po en vacanzas. Quai è per Sebastian di reminent insomma in problem, perche chi el sto betg empustar in hotel ni schigliò ina chombra, el ho numnà da matg adegna cun sia atgna rulotta. Ad oz eisa puspei inaga uras per in tal viadi. Empau mitschar dal mintgadi a casa en in vitget ella Norvegia. El pren cun sia rulotta, ina ch'el ha baghegiau tot persuls duront bunamein dus onns. Bien, in tec agid ha tuttina survegniu. Per la gronda part ha miu tat cumprau il material per mia rulotta. E cun miu bab, cun miu bab ha lu baghiau ella. Schi plovas ha lu stan da sost en cheu, e jeu sai dir, las rodas ein stoda bunas. Lu vau eu installau quei gummi davos ellas, perquei ch'i vesa semplamein noch cool. A quella rulotta ha schizun plaz per visitaders. Oz vegn surtatg per via café. El ei grad aschi incantaus dalla rulotta sco Sebastian. Lez less uss denton buc semplamein far vacanzas. El ha numnadamein schon in plan per in niev project. Ina rulotta pli gronda cun plaz da durmir. Ma per lezza sto ella siu bab luvrar empau. A sche tot va bein, vess la rulotta nova d'esser finida la stad, prompta per novs viadis. Ah, savez tge? I ma lubescho se tuttegna egn. Hey, tge meglia davent tot? Jau bu. Also jau hai propi fat nuot. Cler, chi oter? Yeah, ha? Tipic. Jau, adina duess jau esser quel che mai il dultschament. Che cun quel soncet vi là, mena sin quel, ha? Jau, mon! E ans sez e ti? Na, jau, jau hai segir buc migliau tgei. Jau, jau permettel Elin. Aber tecla, jau sto si. Tschüss. Eh, cler. Stan bun, ia vess uscheia ni uscheia betg meglier. Ia spetg fin in Pasca scu chi tucha. Ja, e quei fiss ir sto per oz di bini sguard a vus oters, giavüschen che una bella sera. Faschegger segier e ciao zusammen.